Väga suur juubel. Meil on tekivad kananaksupaudad. Meil on väga tähtis proua, kes on pensionari esinaine, Sabel Maimu. Tema saab segmentiin. Meie kõik teame tõmda kohta. Mina koos olen töötanud koos. Tema nii palju ametit, mida on territoriaalan esimees. Nüüd viime pensionari repenüüdi esinaino. Ma ei saa aru, kus tema võtab seda jõudu ja jooksmist ja tegevus. Ma tunnen, kus tuleb. See tuleb selles, et meie oleme seda toetanud natukene ja aitanud ja rahulukud võtsanud ja läbi saamine. Ma soovitan veel rohkem seda erkutada, et tema muutus veel nooremaks. Ta muutus veel nooremaks. Meie kõik soovime temale jõudu ja tervis ja ideed. Aga ma palusin siis, et kõik aitas ka teda, et ta ei pea üksinda päeva nägema või siis nõu anda või ideed. Selles pole midagi, kui hakkab, elu läheb edasi. Elu läheb edasi, elu seisma ja kui elu seisma, et maailma pole siis. Elu läheb edasi, edasi. Me soovime kõikide poolsemale jõudu, tugevad tervus. Head ideed ja head tööd edasi. Meie kinkisime Ebeniisi poolt. Väike menetlus asja. Ma väike mõtelda. Täna ma siia ei töötan uupil. Ma tean, et ma Tartu kodanud. Ma tahan, et tema ei unusta Tartu linna ära, et aga meenutab Tartu edasi.
até. Ja sellepärast, et enne, kui ma tulin, nene pikalt rääkis, praegu lühemalt inimesed tahavad süüa ja suhelda ka. Ja. Maimus kõik inimesed tunnevad. Ja kogu nagu aastat temale mõjunud poleks, ikka sama aktiivne kogu aeg. Jookseb ikka süda valutab, selle inimese raske, sellel. Ja oma tervises hoolimata, oma olid pead, siin. Kõik appi. Ja kõgata, Nikolaiga me mõlemad soovime veel 100 aastat samasugust aktiivset tegevust edasi. Palju õnne, veel teisel kohal kohtume, veel rääkin edasi. Ja palju õnne, teine jubilar on noor, kena. Alati soliidselt liider, esinduslik. Ilvet. Juba üle 10 aasta on käinud meie kultide ühingus ja alati aktiivselt aidanud. Ma olen ka palju oskusi, kultide palju puudu. Alati aitab oma aega, tundib meile kõigile. Ja väga tubli. Ja kõik me soovime sulle sinu soovid ja unistute täitumist. Mis siis, kui vahepeal elus on raske, tuleb ette takistusi, mine neist mööda, me kõik südamest soovime sulle kõike hea, pea vastu, küll kõik läheb hästi. Rampus.